Awˉ lawˉ peuˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a bon yehˬ lo gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'a henˇ yuˬ ve pa taw, gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htawˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, G'uiˬsha dawˇ law ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ taˍ te shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Aˍdanˍ leh Eˇvaˆ nyiˇ g'aˇ ve yehˬ k'a htaꞈ te leh, daꞈ jaˇ ve Eˍdenˍ hk'oˆ hk'aw lo chehˇ tcuh taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, yawˇ nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Aˍdanˍ leh Eˇvaˆ ve yehˬ k'a lehˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve lawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo yawˇ hui maˇ chehˇ gaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ na yuˬ. Chi hk'e hpehꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, pyawˬ shaˍ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve Eˍdenˍ hk'oˆ hk'aw lo yawˇ nyiˇ g'aˇ g'a tawˆ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, oˇ teˇ nyi htaꞈ daꞈ leh Aˍdanˍ leh Eˇvaˆ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve, na ve gawˬ ve, suh ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ law ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yehˬ k'a htaꞈ haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ mawˬ gaˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, veu veu nyi tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yuˬ te taˍ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ mawˬ gaˇ k'o, haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a htaꞈ nyi. Haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a biˇ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 13, 4 leh 7 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve ceˇ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Laꞈ haˉ tawˉ ehˍ chiˇ ehˍ maˇ te le, nyi ma maˇ ngeh. Dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve ceˇ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, haꞈ k'aˉ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ hkawehˉ puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ caˆ muiˬ puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ maˇ ca puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, nyi ma maˇ zuhˆ puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, shu awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ puiˉ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'a puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve pa taw, g'a hkanˍ ve, g'a pfuhˇ ve, haˍ ve, sha ve, tuꞈ ve, hkanˍ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'a puiˉ ve ceˇ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ hoˆ beh g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'a puiˉ ve ceˇ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve g'a hpfuhˇ kaꞈ, hkanˍ g'aˇ ve nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, yonˍ puiˉ ve ceˇ. Htawˇ hpfuhˇ nawꞈ hpfuhˇ maˇ cawˬ le. Hk'a dehꞈ nyi ma awˬ tawꞈ hk'a gaˬ yonˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, dawˇ law puiˉ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve ceˇ. haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ 15 ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve chi ve awˬ hk'aw lo te taˍ ve yehˬ k'a lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ te piˇ ehˉ htaꞈ shuˍ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ pehnˇ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te taˍ ve yehˬ k'a lehˬ, dawˇ sha gawˬ leh cawˬ ve yoˬ ceˇ. Maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ciˇ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ceˇ. Ha lehˬ dawˇ sha leh gawˬ leh cawˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ taˍ le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te taˍ ve yehˬ k'a, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yehˬ k'a, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo te taˍ ve yehˬ k'a lehˬ ceˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, haˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, sha ve maˇ k'oˆ, haˍ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a hpfuhˇ kuiˬ g'a hpfuhˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hpanˍ k'ai g'a ve yoˬ ceˇ. Hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Maˇ luˬ k'ai maˇ paˆ k'ai, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ te taˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ maˇ g'aˇ k'ai ve yoˬ. Sho k'ai ve yoˬ. Haˍ ve g'awˇ ve tuˬ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ haˍ kuiˬ g'a hpfuhˇ a laˇ k'o kaꞈ, hk'aˬ maˇ g'aˇ paˍ k'ai ve yoˬ. Sho k'ai ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 127 pawˆ piˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ teˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Yehˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ te taˍ k'o, te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ ehˉ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ k'o, yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ ehˉ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo lehˬ, a yehˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, အိမ်ထောင်ဦးစီး k'oˆ ve le, yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha awˬ tan yehˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, ceˇ cawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, hk'aˆ lawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ tan te taˍ ve, teh taˍ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ k'a ve oˉ k'oˍ k'oˆ ve htaꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 11, 3, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ k'a ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve, yehˬ k'a ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ k'a lo, yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, awˬ hk'aˇ suh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a htaꞈ g'a uˉ peunˍ leh, yehˬ k'a htaꞈ g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ shiˉ awˬ ka piˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo sheh k'ai ve, G'uiˬsha kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24, ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ maˍ bawˆ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ Moˉseˍ awˬ ta g'a sheh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ htaꞈ g'a bawˆ ve chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a bawˆ daꞈ ve pa taw, mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve, chaw laiˉ ceuˬ hk'awꞈ chehˇ taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo yawˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ leh hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ ve le ceˇ. Ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa lehˬ, awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti lo chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, 10 nyi k'o teˇ pawˆ yawˇ hui ve aˉ po k'o bon yehˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh na yuˬ henˇ yuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ te ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve tehꞈ yawˇ hui shawˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, bon liˇ shiˉ liˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve tuˉ taˇ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ 10 nyi k'o teˇ pawˆ bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a shiˍ k'ai leh, g'uiˬ law sha law awˬ hk'aw lo g'a uˉ saˍ ve, g'a sheh k'ai ve awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ, awˬ pa teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leuˉ k'ai tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te le k'oˆ ve htaꞈ, Bon maˍ ve liꞈ hkawꞈ ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo leh 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw te toˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, g'a jehˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a maˍ piˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ ceˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te maˍ le k'oˆ k'o, yaꞈ k'aw te toˇ chehˇ kaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ a ve ceˇ. Jeˬ g'aˇ jehˇ chehˇ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ ve ceˇ. Aˉ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ ve ceˇ. K'ai chehˇ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve ceˇ. Kanˉ te chehˇ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ maˇ ca-o ve naˉ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ taˇ k'o taˇ ve hk'e le, awˬ yanˇ cawˇ k'o cawˇ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leuˉ k'ai tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ leuˉ k'ai la puiˉ aˆ hkiˉ leh, liꞈ bvuhꞈ leh liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ bvuhꞈ leh, laꞈ taw peh awˬ hk'aw lo bvuhꞈ aꞈ piˇ ve, laꞈ sheh awˬ lo hpeh tsuhꞈ piˇ ve ceˇ, naˍ k'aˍ pui awˬ hk'oˆ lo hpeh tsuhꞈ piˇ ve ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a leuˉ leh G'uiˬsha baˬ la ve hkiˉ leh, G'uiˬsha maˇ g'a baˬ tuˬ awˬ pon oˇ hk'e te ve ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yehˬ miˉ hpeˍ leh yehˬ baˬ paˉ lo, yehˬ miˉ taˍ miˬ hpeuꞈ lo kaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu taˍ ve ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tawˆ e htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a mawˬ tuˬ, k'awꞈ laˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a mawˬ tuˬ, yehˬ baˬ tawˆ e k'o kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a maˇ g'a leuˆ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui ve yehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hk'aw hpawˇ awˬ baˬ hpawˇ lo kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ nehˉ taˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ, bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leuˆ tuˬ awˬ pon chi a yehˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ leh, awˬ meh pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ g'a leuˆ tuˬ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te maˍ chehˇ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te sheh k'ai chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ shiˍ hpehꞈ g'a k'awꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ ceuˬ hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a g'a te leh nawˬ suh ve k'o, sho ve yoˬ ceˇ. Teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nawˬ co ha sho leh, co ha sho leh g'a suh ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ cawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ chehˇ ve, bon yehˬ taˆ ve teˇ shiˉ kaꞈ maˇ haˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ shiˍ la leh Sunday school teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ henˇ tcuh ve, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ ve, ceˇ caoˬ kanˉ, bon kanˉ shiˉ kanˉ, taˍ yeˇ na yeˇ, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve maˇ k'oˆ, htaꞈ maˇ pawehˇ te ve maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ loꞈ la leh te chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ paˇ lo jiˇ laˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ pa taw, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ pa htaꞈ g'a taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve, Sunday school hk'a dehꞈ henˇ la ve, suh iˉ bon hk'a dehꞈ lawˬ la ve, suh iˉ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ tcuh piˇ ve hk'a shuˍ hk'a dehꞈ sheh k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a dehꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh g'a ve, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh g'a ve, Teˇ ceuˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ ha lehˬ ha k'a hk'a dehꞈ te k'ai la g'a ve, haˍ ve sha ve maˇ k'oˆ, tcuh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ awˬ kanˉ hk'aw tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a gaˬ la leh te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh awˬ yanˇ keu leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo g'aˇ va g'aˇ peu leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ pa awˬ e cawˬ ve hk'a shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e hk'aˇ suh lo g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve, awˬ pa awˬ e yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyi leh chiˇ nyi kuiˬ henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ chiˇ nyi leh ceˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ maˍ ve htawˇ kaꞈ, maˇ maˍ piˇ htawˇ kaꞈ, awˬ pa awˬ e te ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ chi shiˍ la ve ceˇ, mawˬ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yonˍ ve g'aˇ va ve, G'uiˬsha kanˉ te ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve k'oˆ ve chi, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, haiˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ le. Yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ k'ai, hteˇ lehˬ k'ai leh, hk'a dehꞈ teˇ ceuˬ le le kanˉ hk'a te leh hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh uiˍ la daꞈ la chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a piˇ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ k'a ve oˉ k'oˍ awˬ hoˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ve co ha hpawˇ uiˍ la daꞈ la tuˬ kaꞈ, awˬ pa teˇ hpaˍ g'a sheh k'ai ve yoˬ. G'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon kaꞈ, awˬ pa teˇ hpaˍ g'a sheh k'ai ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha tuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ la tuˬ, chaw liˇ chaw hk'aˇ shiˍ la tuˬ, uiˍ la daꞈ la tuˬ teˇ hpaˍ htawˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hk'aˇ gu leh g'a sheh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha tuˬ, uiˍ la daꞈ la tuˬ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, paw sha la tuˬ, cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ ceh tiˉ piˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a htawˇ kaꞈ, hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ g'a te tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a na yuˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leuˇ tuˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh, haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a htaꞈ g'a tawˍ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Tawˇ naˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ i htaˇ ngaˬ hui maˇ maˍ maˇ haꞈ shaˉ maˇ shawˉ ve k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e ve yaꞈ taw tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ i htaˇ kaꞈ taˍ leh, g'a maˍ g'a shawˉ tuˬ ve, g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ ve ceˇ. Yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, yehˬ k'a ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e le g'a haꞈ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Laꞈ k'awꞈ toˇ heuˆ daꞈ htaˇ te taˍ ve ka tiꞈ hk'a shuˍ, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ g'a haꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma kaꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ leh ve teˇ co-eˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'a haꞈ daꞈ tuˬ ve, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hpawˇ htaꞈ ga piˇ shehˍ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ceˬ ma hk'a shuˍ maˇ g'a shawˍ ceˇ. Awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ k'aˉ piˇ ve yoˬ. G'a haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a na yuˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ceh tiˉ daꞈ leh maˇ hpehꞈ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma kaꞈ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ hk'a shuˍ g'a daꞈ ve ceˇ. Yehˬ shehˍ hpaˇ ceh tiˉ uiˍ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Yehˬ shehˍ ma ceh tiˉ uiˍ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma lehˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo lehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍdanˍ htaꞈ te hpanˍ htaˇ nyi kuˇ htaꞈ yuˬ leh te hpanˍ ve yoˬ ceˇ. Oˉ k'oˍ htaꞈ, oˉ k'oˍ hk'aw ve awˬ muꞈ k'o htaꞈ maˇ yuˬ, hkui taw peh ve awˬ muꞈ k'o htaꞈ maˇ yuˬ, nyi kuˇ ve muꞈ k'o htaꞈ yuˬ leh te hpanˍ taˍ ve hk'a shuˍ, yehˬ shehˍ ma leh yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, hk'a shuˍ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1 ka naˆ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e maˍ laˇ taˍ le k'o k'o, ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ yawˇ yaꞈ puiˉ ve leh, daꞈ kehˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve, daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yehˬ shehˍ ma g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ g'a ve yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ piˇ ve, awˬ hpawˇ htaꞈ ga piˇ shehˍ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ kiˇ shawˍ ve leh shi hkui tcuhˉ ve, veuꞈ ci gaˆ ci ve, veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh awˬ kiˇ shawˍ ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ. Nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ kiˇ shawˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ ceˇ. Nyi ma awˬ hk'aw hpawˇ lo awˬ kiˇ shawˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh gawˬ lehˬ chehˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Mawꞈ k'aw maˇ peh tawˇ maˇ maˇ, behˇ lehˇ behˇ lehˇ maˇ cawˬ ceˇ. Nyi ma awˬ hk'aw hpawˇ lo awˬ kiˇ shawˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ luˬ puiˉ ceˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo awˬ kiˇ maˇ shawˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ kiˇ hk'a dehꞈ g'a shawˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ daꞈ daꞈ kehˬ kehˬ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, awˬ hk'aw hpawˇ ve nyi ma kaꞈ g'a taꞈ kehˬ ve, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a cawˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve g'a cawˬ ve, gawˬ lehꞈ chehˇ puiˉ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve, awˬ hpawˇ htaꞈ ga piˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve, awˬ hpawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ yaꞈ puiˉ leh G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yawˇ yaꞈ puiˉ ve yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ kiˇ shawˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2, ka naˆ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ la le k'o k'o, Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yaꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui te kuiˬ ve hk'e daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yaꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui te kuiˬ te cawˇ ve hk'e daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tcuhˉ taˍ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yaꞈ k'oˆ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. Daꞈ ve kanˉ te gaˇ htaˇ te ve, maˇ te gaˇ k'o maˇ te ve, oˇ hk'e maˇ heˆ. Te tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yaꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shu yawˇ te kuiˬ te cawˇ ve hk'e le, daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tcuhˉ taˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi maˇ g'a ve, G'uiˬsha chaꞈ naˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ suhˍ ceuˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve yehˬ k'a, haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a taˍ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha chaꞈ naˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ suhˍ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 16 leh 19 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha caˇ leh nyi maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ suhˍ ceuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha caˇ jaˇ leh nyi maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ suhˍ ceuˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ muiˬ puiˉ ve nyi ma ceˇ. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo caˇ muiˬ hkuiˬ muiˬ ve nyi maˇ g'a cawˬ tuˬ G'uiˬsha maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo heˍ puiˉ ve ha tehꞈ ceˇ, G'uiˬsha nyi maˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha chaꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha nyi bawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ heˍ puiˉ ve ha tehꞈ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve laꞈ sheh ceˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve nyi ma ceˇ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve nyi ma. Ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, chaꞈ chiˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ g'uiˇ k'ai chehˇ ve hkui sheh ceˇ. Hkawꞈ maˬ teˇ hpaˍ, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw ceˇ. Shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca k'oˆ ca yaw puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, awˬ chawˇ chawˇ yaꞈ daꞈ tuˬ te piˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ ceuˬ chi suhˍ maˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi maˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha chaꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ tawˇ naˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai tuˬ awˬ pon, chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a veuꞈ teh tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha shaꞈ tiꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha shaꞈ tiꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha caˇ leh nyi maˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha caˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ suhˍ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ha lehˬ dawˇ sha ve, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ ngaˬ hui taˍ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yehˬ k'a htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, haꞈ pehnˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yehˬ k'a taˍ k'ai tuˬ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui veu veu ca nyi tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi taˍ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo te taˍ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ awˬ hawˉ lo chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo te taˍ ve yehˬ k'a, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai chehˇ htaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ leh, awˬ hpawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ g'a, haꞈ shaˉ piˇ g'a ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve, gawˇ lehꞈ chehˇ puiˉ ve, nyi ma hk'aw awˬ kiˇ shawˍ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ luˬ puiˉ ve, maˇ sheˆ puiˉ ve laꞈ shawˍ htaꞈ g'a taˍ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve, ha lehˬ dawˇ sha gawˇ lehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ taˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ daꞈ yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ-a veuˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ geh coˇ caˇ k'ai-a veuˬ tehꞈ, ngeh chehˇ ve hk'aw gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve hk'aw teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.